Siema widzowie, witam w dzisiejszym pierwszym bike checku Marina, bo to nie ostatni, bo będą jeszcze jakieś modyfikacje, ale chcę nagrać ten pierwszy, bo coś już tu pozmieniałem, więc zapraszam. Przenieśliśmy się do środka, bo na polu są słabe warunki, więc tak, zaczynając od ramy, to mamy Marina Alcatraz. Dalej, siodełko Chromac Overture, sztyca Race Face, jakiś tam. Obejma z Marina, akurat fabryczna. Lecimy dalej. Korby fabryczne, tak jak w Marinie, ale podejrzewam, że to są deorki. Pedały zmieniłem na LS-a, Aeriale, na łożyskach kulkowych. Lecimy dalej. Łańcuch, to tam już nie ma co rozwodzić. Tylne koło było całe składane. Zaczynając od piasku mamy Rilla Pro V2, szprychy Dartmoora, nie. Czekaj, muszę to szprychy mamy ze Sapima. Dobra, czekaj, jedno. Szprych mamy ze Sapima, obręcz Dartmoor Shield, oponka Maxxis Icon i teraz idziemy do przodu. Kiera i mostek fabryczna, bo mi się podobała, nie oszukujmy się, fajnie mi się na tym jeździ, fajnie to wygląda. Griple Audi, kapselek i podkładki Burgtecha, Hebel Tektro, Amor X Fusion, ale leci bomber. Tak, stery zmieniłem na mechaniczne. Oh my god, bro. I przednie koło też jest całe składane, więc tak, piasty mamy Rilla Pro, na maszynowych oczywiście, bo najlepsze. Też szprychy, też Sapima, obręcz Dartmoor Shield i opony Icony, tak jak z tyłu. Więc tak, no tak jak widzicie, fabryczny już nie jest i dalej nic. No. My name is Nie jest i już nie będzie i będę tylko progresował, bo na razie zbieram kasę na kolejne części, więc to jest pierwszy bike check, drugiego nagram jak już będzie dosłownie wymienione wszystko, oprócz ramy oczywiście, bo rama to jest serducho. No, więc to by było na tyle dzisiaj. Narka.